Hanaykimanta qawaykamtiyqa chawpi milqapim sayallachkasanki. Uy, uy. Warmakuna, kunanmi kay tarpuynin sara tarpuyninchikmanta willasqaykichik imaynam tarpukuna kasqanta. Kunanmi yachasunchik sara tarpuymanta. Kay octubre killapim sara tarpuyta qallarinchik mas maylaw llaqtapipas. Chaypaqqa primero señalkunataraq qawanchik. Qawanchikmi chay suchupi, altopi lucerokuna chay suchupim qawanchik. Primero y segundom qawanchik mullipa rurunpi. Manam parejochachu kay mullipa rurun kachkan. Kaynata ruruptinqa chawpipaqmi kachkan tarpuy. Kayna granuta rururunqa parejochata hinaptin kachkan puntapaqmi. Wakin takian, wakin wichin, chaymi chay mala mal tiempo kananpaq, mal mana para ancha chayananpaq. Pero si qhipapaq kanqa, hinaptinqa kayna kaynata rurunqa hinaptinqa manaña kay qarwaytaña tarpunki. Señalta qawaspaykum ima qhipapaqchu, chawpipaqchu, ultimopaqchu imaynataq tarpuy kachkan nispa. Chay tarpunaykupaqñataqmi allpata preparaq kaniku wanuchayuqta. Panaman chakraman machqispam primero barbichaniku. Kay semillataqa mejor puqusqachantam semillata urqunki chay achka sarapa chawpinmanta akllanki. Kaymi kay almidón sara sasa puquq. Kaytam muhu iskunapaq kay primero kay qhipapi kay granuchanta kaynachata urqunki halayta muyuchariqta. Hinaspam kaytaqa manam tarpuwaqchu kay qhipapi semillachantaqa. Hinaspam kay chawpipi kaqta, kay chawpipi kaqllam chay muhuqa, muhu tarpunapaq allpaman yaykunqa. Sino mana chayqa kay qhipapi kaqtawan puntapi kaqta hinaptinchikqa rurupalla, mutillapaq, mana hamkapaqqa lluqsinchu. Kay ichiway saram hamka sara, nañata yuraq sarañata yuraq almidonñataqmi hamka sara, muti sara, mundungu pilanapaq, imapaqpas kay surapaqpas, surapaq kanmanmi lliwpas. Kay uqi saracham mas apurawta wiñan y apurawta puqun. Y kaytaqmi hamkapaqpas na sumaqchata tuqyan parejochata. Kaq kay pillpichapas lo mismo. Kay iskaynintam tarpunki qhipachanman, kay almidonpa qhipanman, quedaptinña. Chaymanta tarpuwaqtaqmi kay qarway nisqanchikta, kayñataqmi qarway. Yaykunmanmi kay qarway kay uqiwan kuska, mas qhipata hinaptikipas kay haypanpunim, puqunpunim kayqa. Ari chaynam kay semilla y chaynatam tarpun tarpuq papayku mamayku. Principalmi sara tarpuypaq taklla, chaywanmi yapuq lluqsin cada uno herramientante. Chay takllaqa imakunatataq componen, imakunatataq utilizan pallqachu, rejapa usya sikichanman. Y yujupas, yujupas chay umachan chay toro tinkinankupaq, yujupas kan riki sumaq comodasqa, chay toro waqrachanman watarunku formalta hinaspanmi chay pasaykunankupaqñam takllata churaykun chay falsochaman ustuykachin. Torutaqa imawantaq manchachin? Varillachawan, sim ñuqaykup costumbreykum varillawan, largo varillachawan apuraw purinanpaq manchachinki. Chaymi chay herramientakuna kay yapunapaq. Bueno, sarata tarpukunki hinaspaykiqa primero semillata riki sarata mujunki iskay kimsa rayataraq primero hinaspaykim si habaschawta combinayta munanki, combinawaqmi huk rayata habasta, tawa pichqa rayata sarata, alberjata, chaymanta purututapas, achitapas yaykunmi chay sara chakraman. Warmakuna, kay tukuy rikchaq sarachanchiktaqa hinalla tarpukusunchik.